Begini enak jadi orang kaya. Pengen ngabisin ini juga susah banget, ampun dah. Ya, di kopi tinggal ampas doang. Ngapain lagi ya? Oh iya, gue menelpon anu gua nih, bisnismen gua. Mau udah cair belum duit tuh ya? Jabur, itu gimana lu urusan tanah yang 5 hektar? Hah? Kalau emang nggak jelas, sudah. Ya, sekarang gini, duit gua pulangin dah. Gua mau bagi-bagiin. Biasa ngurusin tai kering lu, ngurusin tanah lu. Gimana sih? Nih, gua nih udah berapa tahun gua main tanah, berhasil mulu. Lu timbang gua urusin tanah cuma 5 hektar, lu nggak ada apa-apanya. Gua nih ratusan hektar tanah gua. Lagi belangsak banget ini. Marora punya duit pisan, gobang-gobang acan. Ngerokok ya udah gablek pisan duit. Ngopi apalagi. Aduh, belum hari mau gue belangsak banget udah bener. Susah banget hidupnya sekarang. Gua main Darji aja ya. Kali aja sana ada kopi, ada rokok mah. Gua samperin ya. Lu Brik, mau kemana? Sono aja ke si Darja main. Ngapain? Di sono banyak kopi, ada rokok. Ada rokok? Iya, gue tau lu orang belangsak sama kayak gua. Iya, emang, gua Sono lagi yuk. nggak punya duit. Kali aja dapat sono mah. Ya udah, ayo. Ayo. Buset lu mah Brik, Brik bener-bener lu mah orang ada rasa baik-baiknya sama gua. Bodoh amat. Buset deh, bener-bener lu mah Brik. Kayak baunya bau-bau orang susah ini. Buset, bener pisan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, ini orang belangsak sama orang susah. Sehat, Bang? Alhamdulillah, ya alhamdulillah. Mau pada ngapain lo kemari, ha? Biasa, kayak nggak tahu aja. Ya, selalu. Ngopi, ngopi. Mari. Ya. Duduk, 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 duduk. Duduk. Oke dah. Sono, buset di rumah Brik. Ah, Orang mah hidup kayak gua nih. Duit gue biar berapa karung ya gua bagiin nggak habis-habis. Gua bingung nggak ngabisin duit. Oh, yang namanya orang kaya orang ngaso-ngaso. Buset lah, iya. Biar belangsak bae hidup mah. Caya gua malu, Mang. Iya, abang mah enak punya bisnis anu, apartemen. Nah, saya dagang kulit tokak, mana diusir-usir mulu sama si Pepe. Hanya orang mah yang kebanyakan maling ayam bae. Ayam orang copetin bae, orang gablek rokok. Arang aja lo. Kata gua kayak jangan maling ayam. Ya bang, gua punya rokok nggak? Biasa ngisep tabunan, ngisep rokok. Sepet ini. Iya. Pengen ngokor, pengen ngopi, udah ada pisan di mari. Spot bola ayam aja lu seropotin lo. Buset. Lu tuh isep rokok tuh. Tuh, pelan rokok tuh. Tuh rokok tuh isep. Puntungan. Bukan puntungan PA, itu rokok orang kaya. Ya elah lu. Rokok orang kaya puntungan. Orang gablek duit kali ini mah. Gua rasa begitu. Buset deh. Udah isep itu lebih mahal itu satunya 4 juta itu rokok lu. Buset PA. Udah disisep, isep, isep. Rokok kayak gini. Udah mending ngerokok, mending mengebul daripada banyak bacot lu. Rokok puntungan dari mana? Ini rokok mahal, belinya kayak di luar negeri. Set, rokok botengik begini. Udah apa isep? Buset. Namur mari orang ada kopi-kopi acan mah. Wah, bro, kalau tamunya orang kaya mah bisa tanah apa lu? Emang tamu ngeribetin doang. Udah guru aus ini, Udah tamu mah cetak raja. Udah guru. Bocah lama banget no ya? Gua nggak tahu no bocah ngapain. Rokok-rokok puntungan dikumpulin. Makanya, gua ge bingung. Mana enak banget botengik. Dia kan orang kaya ya. Tahu ini. Gua mah kamu gini, set ampun-ampunan dah. Sayang ini, gopel lagi. Nih, cobain nih kopi orang kaya nih. Tuh. Takut mulut lu nggak pada cocok doang. Namanya mulut orang susah. Bibir orang susah begitu. Udah lu isep. Kita mau orang kaya. Iyalah. Kopi orang kaya. Lah iya. Lah kuning banget udah kayak beras kencur. Cobain, Bang. Buset lah enak rasanya. Bener nih enak. Lah iya itu. Set deh. Asin banget. Asin. Iya. Mau kawin kali. Coba Coba begini. gini jajan ya. Ya asin ya. Asin banget nih kopi. Bikinnya pakai micin kali ini mah. Iya. Lu sono lu ada mantok ah. Mantok bayar ada motor gua, Ep, Nono ya. motor gua apa penjiret nono lihat. Mana? Nah, itu belakang. Buset. Buset, motor ngeblatak begitu. Lah iya orang kaya ya wajar. Sampai ngejibun. Mau. Ambil Bagi lah, satu lu. lah. Ambil Boleh ambil tuh, satu. Bagi mah. Bebas deh. Bebas. Bebas ambil lah. Bener nih? Gua lah iya udah ambil. Lihat yuk. Ayo. Mancong, lumayan. Ayo ah. Ayo. Bener nih. Iya. Ya udah ambil motor. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Bang, Ya. Bang. Ada apa ya? ada temannya nih. Minum obat ya. Iya. Oke. Pokoknya nanti kalau abang udah beli mainan Tayo, minum obat ya. Iya. Oke. Siap. Iya. Yang bagus tayonya. Iya, yang gede. Iya, yang Ya kan? gede. Oh, yang gede. Sabar. Iya. Apa bang? Hah? Dia nggak apa bang? Ya elah. Dari tadi kita pertama sama orang gila. Sama-sama gila ini mah jadinya kita. Abang mau kemana? Udah temenin lu, Bang ya. Kita beli boneka Tayo. Sabar ya, Rokok. sabar ya. Dan Rokok, rokok, kasih rokoknya, Iya, kasih rokok, ini ya. kasih rokoknya, rokok. Bang, jagain, Bang. Iya ya. Boneka tayo. Boneka tayo. Bang, ini apa? Ini apa, Bang? Ya, apa bang? Ya, apa bang? Ya, nama orang bener ah, orang gila semua. Oke. Bang ngopi, ini ngopi, bang, ngopi bang, ngopi bang, ngopi bang. Set deh. Gue tamu sama orang gila. Gue jadi stres begini nih. Udah, pergi aja.